A'hneiv duqv daaih buangh mbuo mienh muoz doic aqv. Wuov laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Ih ndorm laengz zingh wuov youz ngaanh meih duqv heuc taux yie tengx meih taan deix Ging-Sou nyei waac, orn mbuo nyei hnyouv yiem naaiv siang-hnyangx nor oc. Baac yie mv haih lorz haaix norm dorngx nyei Ging-Sou weic zuqc a'hmuangx meih mbuox duqv beqv haic oc. Yie daaih nduov Tin-Hungh nyei Singx Lingh, mbuo daux gaux mbuox Tin-Hungh, mv maaih nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie daaih gorngv taux yiem naaiv wuov Hipv^lu Sou 10 zaang 19 mingh lorz 25 yiemc, 19 mingh taux 25 yiemc. Naaiv deix biei yiemc Ging-Sou oc. Naaiv deix biei yiemc Ging-Sou nduov mangc gaax ninh yietc kang maaih yietc kang nyei njaaux taux mbuo yietc nyungc jauv yiem naaiv deix Ging-Sou naaiv oc. Ih hnyangx gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh, gorngv taux mbuo oix daaih nitv fatv Ziouv oc, oix daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh fai nitv fatv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Nitv fatv se mbuo mangc gaax dangh ninh daaih nitv fatv se maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc eix leiz. Maaih nyungc eix leiz se mbuo yie oix gorngv deix ninh nyei eix leiz gorngv taux mbuo nitv fatv nyei jauv oc. Nitv fatv nyei jauv se maaih camv nyungc nitv fatv. Nitv fatv se maaih deix mbuo suiv ganh nyungc daaih, suiv mbuo nyei ga'naaiv-zuangx fai ga'naaiv naaiv nyungc daaih, fai mbuo suiv mbuo nyei haaix nyungc wuov mbuo longc nyei ga'naaiv-longc, fai mbuo hietv go mbuo suiv daaih nitv fatv. Liuz aeqv, dongh mbuo maaih deix mbuo nyei fu'jueiv fai dorn-jueiv ninh mbuo cuotv mingh yiem go liuz aeqv, mbuo haiz oix ninh mbuo daaih nitv fatv mbuo. Maaih deix mbuo yaac haiz mbuo nyei domh mienh yiem go daaih, mbuo haiz oix bienh ninh mbuo daaih nitv fatv mbuo, mbuo ziux goux ninh mbuo. Liuz aeqv, bun ninh mbuo maaih haaix nyungc mbuo yaac buatc ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc baengc fai ni, buangh zuqc haaix nyungc jauv fai ni, ninh mbuo maaih kouv naanc fai ni, mbuo yaac haih ziux goux ninh mbuo, mbuo dorh ninh mbuo daaih nitv fatv. Beiv taux hnangv domh mienh fai wuov oc, domh mienh nor ninh mbuo gox aqv. Liuz ninh mbuo yiem ganh norm mungv fai ganh norm laangz fai ganh norm biauv mingh, mbuo haiz ziux goux mv duqv ninh mbuo, mbuo dorh ninh mbuo daaih nitv fatv, se maaih camv nyungc nitv fatv nyei. Liuz aeqv, ih hnoi mbuo daaih mangc taux nitv fatv yiem Tin-Hungh se hnangv haaix nor yiem nitv fatv Tin-Hungh. Liuz mbuo yiem nitv fatv Tin-Hungh se maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo gorngv taux mbuo baamh gen baamh mienh nyei nitv fatv se hnangv nor. Gorngv nzengc baac maaih camv nyungc nyei nitv fatv nyei jauv oc. Liuz ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo hnangv haaix nor nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se mbuo gorngv taux daaih nitv fatv Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv nangv nyei se daaih nitv fatv Ziouv. Liuz yiem naaiv mbuo oix doqc yiem naaiv Hipv^lu Sou 10 zaang 19 mingh taux 25 yiemc. Sou pin yiem naaiv 1787 wuov pin, 1787 wuov pin nyei ga'ndiev maengx wuov aengx doqc jienv mingh taux faaux wuov jiex mingh guaaic sou mbuo nyei sou-dauh wuov mingh oc. Hnangv nor, mbuo doqc liuz mbuo daaih daux gaux mbuox Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, gaax mbuo hnangv nor deix longc mv deix mv douc Ging-Sou oc. Yiem naaiv 19 yiemc, ninh hnangv nor gorngv, fiev Ging-Sou nyei mienh, fiev naaiv Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv hnangv nor oc. Zuangx gorx-youz aah, hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. 20, Yesu ziangh jienv nyei jauv weic zuqc, Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. 21, mbuo maaih dauh domh sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. 22, oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv. Mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh. 23, Mbuo oix zuqc sienx wuonv yaac nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. 24, mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, weic zoux, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx wuov nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Yie tov zuiz camv nyei, yiem 24 wuov yie doqc gau mv nangc zuqc mv bei oc. Liuz yie weic zuqc yie nyei m'zing naaiv ih zanc norm ninh maiv nangc hnangv fih ndaangc nor njang oc. Liuz naaiv sou nyei nzaangc muonc deix mbuo mangc ninh ganh mbiouh mbiouh deix oc. Liuz tov zuiz camv nyei, mv baac mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yiem naaiv duqv bieqc naaiv siang-hnyangx daaih, yie yaac lauh deix mv duqv bieqc naaiv nyormx fai bieqc naaiv wuov guanh daaih weic dorh naaiv deix mienh muoz-doic caux jienv ninh mbuo, juangc jienv ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv, juangc jienv ninh mbuo hoqc naaiv Ging-Sou nyei waac aqv. Ziouv aac, ih ndorm laengz zingh naaiv youz duqv mbuox taux yie, Ziouv nyei Singx Lingh dorh ninh daaih mbuoqc dengv taux yie aengx duqv yiem naaiv caux jienv ninh mbuo yiem naaiv hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc zoux gong yiem yie nyei hnyouv, yiem yie nyei maengc, dorh yie doqc naaiv douc Ging-Sou, liuz dorh yie mbuo yiem naaiv hnangv nor deix bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou, hnangv nor porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv longc, juangc jienv weic ceix yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo hnangv nor haih nitv fatv Ziouv yiem naaiv 2024 nyei hnyangx, bun yie mbuo hnangv nor haih zoux horpc Ziouv mingh wuov douc. Ziouv aac, ninh laengz zingh haic norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie gorngv joux-joux yiem Ziouv daaih, maiv bun yie pien fai pienx Ziouv nyei waac, fai aaux Ziouv nyei waac daaih longc dorngc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maaih camv nyungc Ziouv nyei waac ndo nyei, yie mbuo maiv bieqc hnyouv, mv baac maaih deix yie mbuo dorh daaih longc dorngc. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong, za'gengh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo haih wuov bieqc hnyouv longx nyei Ziouv nyei waac dorh daaih longc weic tengx yie mbuo haih nitv fatv Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic norm ziangh hoc yie mbuo tov Singx Lingh dorh yie mbuo ih ndorm nyei hoc-dauh gorngv taux yie mbuo daaih nitv fatv Ziouv se hnangv haaix nor oix zuqc maaih haaix nyungc daaih nitv fatv meih. Ziouv aac, yie mbuo fungx bun Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv dorh daaih mangc, naaiv se gorngv camv nyungc jauv nyei oc. Liuz aeqv, naaiv fiev Ging-Sou nyei mienh, wuov, gorngv taux jiez gorn yiem naaiv 19 naaiv yiemc mingh nor, ninh gorngv mbuox taux zuangx gorx-youz se benx yietc zungv dongh wuov mbuo nyei zuangx sienx Yesu nyei mienh. Zuangx sienx Yesu nyei mienh se hnangv haaix nor deix, oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Haaix nor zoux ninh mbuo kuinx taux norm dongh wuov dongh mv buonv Hipv^lu Sou naaiv mbuo mangc ninh nyei hoc-dauh nor, ninh gorngv taux gorngv wuov porv mengh nyei waac oc. Buatc ninh gorngv taux gorngv naaiv buonv sou se fiev daaih weic kuinx bun dongh wuov yiem nzaanx nyei I^saa^laa^en Mienh fai yiem nzaanx nyei sienx Yesu mienh. Liuz bun ninh mbuo, kuinx ninh mbuo hnangv nor nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor sienx longx Tin-Hungh, mv dungx guangc Tin-Hungh, mv dungx guangc Yesu. Maaih camv nyungc nyei yiem mv buonv sou naaiv fiev daaih gorngv taux ninh mbuo la'nyauv nyei jauv. La'nyauv nyei jauv se benx yiem Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei jauv louc. Wuov zanc ninh mbuo zaangc Tin-Hungh se ninh mbuo ganh nyungc zaangc. Liuz yiem wuov Yiutai Mienh nyei buoqc zaangc se Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih naaiv jauv mienh naaiv, ginv daaih maaih loz-ngaengc waac, maaih douc waac mienh nyei Ging-Sou. Yiem wuov deix 39 buonv loz-ngaengc waac wuov maaih gorngv taux nyei, mv baac nqa'haav Ziouv Yesu cuotv daaih yiem siang-ngaengc waac naaiv siang haic bun ninh mbuo. Aeqv, caux maaih camv nyungc jauv nyei. Ninh mbuo sienx Yesu daaih mv baac maaih camv nyungc jauv ninh mbuo corc mv bieqc hnyouv, maaih camv nyungc jauv ninh mbuo corc aengx longc jienv ninh mbuo nyei loz nyei jauv weic zuqc ninh mbuo hnangv ih zanc yie gorngv nyungc zeiv hnangv dongh wuov gong nzaaux wuov jauv oc. Gong nzaaux maaih deix heuc wuov Catholic oc, Catholic fai ninh mbuo maaih deix yaac gorngv Tien Juoz nzaaux. Dongh naaiv jauv naaiv ninh mbuo nyei zaangc naaic ninh mbuo longc Loz-Ging-Sou nyei jauv gauh camv jiex. Liuz aeqv, Siang-Ging-Sou ninh mbuo longc nyei, mv baac ninh mbuo longc gauh zoqc deix fai ninh mbuo longc daaih ganh nyungc deix. Liuz ninh mbuo maiv nangc hnangv mbuo. Mv baac Loz-Ging-Sou mv gunv ndau wuov deix 10 diuh lingc wuov, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei longc daaih ganh nyungc deix. Liuz yie gorngv taux ganh nyungc se yie mv nangc mv jangx zuqc wuov haaix norm dorngx naaic ganh nyungc, mv baac yie kungx jangx zuqc dongh wuov mbuo gorngv taux mbuo nyei Ging-Sou nor, wuov 10 diuh lingc wuov, yiem wuov Ging-Sou naaic ninh gorngv taux gorngv, mbuo oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac fai naaic ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv zeiz tongx nimc oc, ninh mbuo gorngv oix zuqc buoqc zaangc, oix zuqc buoqc zaangc mbuo nyei diex maac nor hnangv nor. Liuz aeqv, naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo longc nyei se ganh nyungc jauv ganh nyungc mbuo liuz dongh naaic. Aeqv, mbuo buatc taux yiem naaiv buonv sou naaiv maaih camv nyungc nyei daaih gorngv taux naaiv deix jauv louc liuz aeqv, bun naaiv deix Hipv^lu Mienh fai Yiutai Mienh naaiv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh fai sienx Yesu daaih naaic ninh mbuo maaih lomc deix jauv daaih zorpc jienv. Liuz aeqv, fiev mv buonv Ging-Sou nyei mienh gorngv taux gorngv, aeqv, bieqc ndau wuov mbaeqc gaengh ndie fai hnangv haaix nor deix Yesu oix zuqc, ndau wuov Yesu benx haaix dauh, gorngv maiv mengh nyei mbuox ninh mbuo. Yesu benx ba'gi yungh dorn zieqc bun Tin-Hungh hnangv haaix nor la'haic gorngv mbuox ninh mbuo dongh mv jauv mienh naaiv, weic zuqc ninh mbuo daaih aengx hnamv taux gorngv, ei, naaiv mbuo aengx zuqc daaix ba'gi yungh buov ziec Tin-Hungh daaih fiqv mbuo nyei zuiz nyei fai ni? Oix zuqc hnangv fih ndaangc wuov nor zoux nyei fai ni nor. Liuz aeqv, naaiv fiev mv buonv Ging-Sou nyei mienh naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo mv zuqc hnangv nor zoux aqv. Ziouv Yesu benx mbuo nyei domh sai mienh, tengx meih mbuo ziec mi'aqv, tengx mbuo buov ziec mi'aqv. Liuz aeqv, ih zanc mbuo mv zuqc zoux naaiv deix aqv. Yiem naaiv ninh fiev nyei, yiem naaiv 19 naaiv yiemc mingh ninh yaac gorngv mbuox mv deix mienh muoz hnangv nor oc. 19 mingh taux 22 yiemc naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo yaac daaih gorngv taux hnangv nor. Liuz ninh gorngv zuangx gorx-youz aah, hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Naaiv se bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx, se zinh ndaangc ninh mbuo zaangc wuov Tin-Hungh ninh mbuo oix zuqc maaih norm dorngx cing-nzengc. Liuz aeqv, maaih norm dorngx benx ninh mbuo nqenx jienv yietc qongx yietc qongx nyei oc. Ninh mbuo nyei buoqc zaangc Ziouv nyei biauv maiv hnangv mbuo ih zanc nor, ninh mbuo zoux daaih yietc qongx naaic ganh nyungc deix, yietc qongx ganh nyungc deix. Liuz dauh qongx wuov benx mbuo bieqc da'yietv qongx, mbuo gorngv mbuo yietv bieqc gaengh ndaangc wuov qongx nor, qongx nor benx wuov baeqc fingx mienh bieqc naaic duqv nyei. Liuz aeqv, yiem gu'nyuoz maengx dongh wuov qongx aeqv, dongh wuov zoux hnangv nyungc zeiv gorngv taux zoux gong fai zoux sai mienh deix nyei wuov deix, sai mienh dorn wuov deix yiem naaic qongx duqv nyei. Bieqc gu'nyuoz maengx wuov qongx wuov gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nor oc. Gu'nyuoz qongx ninh mbuo gorngv gauh cing-nzengc jiex qongx se Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ninh mbuo zoux daaih Tin-Hungh njiec naaic caux ninh mbuo jiu tong. Dongh naaic qongx naaic, ndau wuov benx daaih gorngv mv maaih haaix dauh bieqc duqv, kungx domh sai mienh mv baac ninh oix zuqc fiqv nzengc ninh nyei zuiz. Daic ba'gi yungh dorn fai dongh naaic hnoi naaic, ninh oix bieqc naaic, ninh oix zoux fiqv nzengc ninh nyei zuiz. Se gorngv haaix dauh mv fiqv nzengc, mv zoux nzengc ninh mbuo nyei zuiz nor, mingh bieqc mingh buangh Tin-Hungh nyei naaic nor, Tin-Hungh dingc zuiz nor, ninh mbuo oix zuqc daic aqv. Ninh mbuo zorqv, hnamv daaih mbuo haiz mienh gorngv jiex nyei oc, ninh mbuo zorqv lingh daaih ndiux jienv domh sai mienh nyei lui-juoqv wuov oc, Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei naaic, ninh mbuo nyei domh sai mienh norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo zorqv lingh daaih ndiux jienv lui-juoqv bieqc mingh. Se gorngv ninh mbuo aengx zorqv hlang ndoh jienv domh sai mienh nyei wuov lui-siaam naaic, se gorngv bieqc mingh baeng haic lingh mbui nyei nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv dauh naaic corc aengx yiem nyei. Liuz aeqv, maiv lingh maiv mbui nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh bieqc mingh mv cing-nzengc, bieqc mingh Tin-Hungh dingc zuiz ninh mv yiem mi'aqv, ninh daic mi'aqv. Liuz aeqv, wuov naaiv deix, naaiv buonv Ging-Sou fiev nyei jauv-louc gorngv mbuox mbuo gorngv Yesu nyei nziaamv tengx mbuo ninh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax naaic, dongh norm ziangh hoc naaic, Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov, ninh mbuo mbaeqc jienv deix yietc qongx yietc qongx nyei naaic, ninh mbuo mbaeqc jienv deix ndie naaic, yiem gu'nguaaic mbaaix tong ga'ndiev ndau mingh, liuz maeqv tong mingh. Ziouv Yesu dangx qiex norm ziangh hoc naaic, maeqv tong ga'ndiev ndau mingh. Dongh naaic Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv yie daaih kuaai tong naaiv kang mbaeqc taaih gaengh ndie mi'aqv. Liuz ih zanc mbuo caux Catholic fai gong nzaaux naaic, ninh mbuo yaac mv maaih qongx nqenx naaic oc, mv maaih qongx nqenx naaic aqv. Liuz aeqv, dongh naaic hnoi Ziouv Yesu kuaai tong naaic norm mbaeqc gaengh ndie, mv zuqc maaih naaic deix aqv. A'jang yie gorngv wuov corc yiem ga'nyiec maengx, dongh wuov hnangv mbuo gorngv yiem ga'nyiec maengx sen fai yiem ga'nyiec maengx naaic Janx, Hnangv mbuo baeqc fingx ganh fingx mienh naaiv bieqc mv duqv ninh mbuo nyei norm buoqc zaangc nyei biauv, liuz yiem ga'nyiec maengx hnangv. Liuz aeqv, dongh wuov bieqc gu'nyuoz wuov deix se I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh, dongh naaic deix Hipv^lu Mienh naaic ninh mbuo cingx duqv bieqc gu'nyuoz qongx, yiem biauv wuov qongx. Mv baac qongx naaic ninh mbuo funx gorngv baeqc fingx mienh yiem nyei wuov qongx. Liuz aeqv, bieqc gu'nyuoz maengx wuov qongx aeqv, benx sai mienh. Taux gu'nyuoz wuov qongx cingx daaih benx domh sai mienh, cing-nzengc nyei wuov dauh sai mienh cingx bieqc duqv mingh naaic oc. Buov hung fai dorh njuov mingh gengx Tin-Hungh fai dorh ga'naaiv mingh gengx Tin-Hungh yiem naaic gu'nyuoz yiemc. Naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu kuaai tong naaiv deix jauv, fiev mv buonv Ging-Sou nyei mienh gorngv mbuox mbuo, Yesu kuaai tong naaic diuh jauv, bun mbuo duqv bieqc mingh caux Ziouv Yesu jiu tong, laanh caux laanh, hnangv nyungc zengv hitv mbuo yiem naaiv gorngv waac, caux mbuo yiem mv deix mienh muoz gorngv waac hnangv. Mv baac hnangv naaiv điện thoại nor, mbuo yiem yietc bung yietc bung, mv baac mbuo haih duqv caux mbuo nyei Ziouv Yesu gorngv waac. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo gorngv naaic ninh haiz, gorngv naaic mbuo duqv nitv fatv ninh, mbuo haih daux gaux mouz dauh caux ninh nitv fatv duqv ninh. Yiem naaiv ih hnyangx mbuo nyei siang-hnyangx mbuo mouz dauh mbuo oix hnamv jienv gorngv mbuo daaih nitv fatv Ziouv Yesu. Da'yietv kang se benx mbuo hoqc daux gaux nyei jauv. Hoqc daux gaux nyei jauv cingx jiex daaih wuov, mbuo haiz mv daux gaux, mv nangc nduov lueic mv nangc daux gaux, fai lueic mv nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, lueic mv daaih nitv fatv daux gaux nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo daaih daux gaux camv deix oc. Mbuo daaih hoqc daux gaux yiem mbuo nyei Ziouv Yesu, caux mbuo nyei Ziouv Yesu, caux mbuo nyei Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo mv maaih mbaeqc gaengh nyei ndie nqaeqv mbuo, mbuo zorqv nqoi oc. Mbuo daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv, daaih hoqc daux gaux. Liuz, da'nyeic nyungc, mbuo daaih gorngv taux wuov, yiem naaiv 22 wuov yiemc wuov oc, oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv mbuo nyei, mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqimh nyei laangh fim. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv. Jiex daaih wuov, da'nyeic kang mbuo gorngv taux fioux mbuo nyei maengc. Da'yietv kang mbuo daux gaux, gorngv taux daux gaux, Tin-Hungh kuaai tong mbaeqc gaengh nyei ndie yiem 19 mingh taux 21 yiemc wuov. Mbuo mangc deix 21 yiemc wuov ninh gorngv, mbuo daaih, mbuo maaih dauh domh sai mienh, gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh se Ziouv Yesu Giduc. Mbuo caux naaic dauh, naaic dauh ninh duqv benx mbuo nyei domh sai mienh. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo daux gaux jouh ninh, tov ninh tengx mbuo, jouh ninh tengx mbuo. Liuz da'nyeic nyungc mbuo daaih fioux mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo daaih fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc. Jiex daaih wuov, mbuo corc maaih zoux zuiz, maaih zoux maiv horpc bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem ih hnoi siang-hnyangx nyei hnoi. Jiex mingh mbuo bun mbuo nyei maengc cing-nzengc, dongh mbuo zoux nyei haaix nyungc maiv horpc Ziouv Tin-Hungh wuov, yie mv haih gorngv mouz dauh. Yie zoux nyei yie oix zuqc nyiemc yie nyei zoux nyei bun Ziouv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz. Meih mbuo mouz dauh zoux nyei haaix nyungc, mv gunv nyanc fai ni, fai mbuo mingh zoux nyei sic fai ni, mbuo hnamv fai ni, hnamv cuotv daaih mv benx fai ni, mbuo guangc nqoi liuz mbuo daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv. Mbuo daaih fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv zoux jienv wuov deix zuiz mingh aqv. Ih hnyangx jiex daaih naaiv yiem naaiv siang-hnyangx naaiv oc, mbuo guangc nqoi dongh mbuo zoux nyei jiex daaih wuov liuz aeqv, mbuo duqv daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv, fioux mbuo nyei maengc benx cing-nzengc nyei maengc oc, daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz aengx yiem wuov 23, mbuo gorngv taux yiem da'faam wuov kang fai wuov, da'faam wuov kang nyei jauv-louc yiem naaiv Hipv^lu Sou naaiv oc. Da'faam wuov mbuo gorngv taux yiem naaiv 23 yiemc mingh naaiv mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Aeqv, mbuo oix zuqc sienx wuonv oc. Ih hnoi yiem naaiv siang-hnyangx jiex daaih mbuo maiv duqv sienx wuonv, mbuo nyei hnyouv mau, mbuo haiz sienx fim mau, haiz mv maaih qaqv. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv naaiv hnamv wuov, maaih ziangh hoc mbuo zorqv daaih nduov wuov, mbuo ganh maaih waac-naaic yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu hnangv haaix nor ni? Sienx Yesu daaih hnangv haaix nor ni? Maaih lamh hnamv nyei fai ni? Sienx Yesu daaih zoux haaix nyungc ni? Mbuo maaih lamh guaix dorngx fai maaih lamh benx maaih waac-naaic oc. Janx nyei waac gorngv maaih ndaanc câu hỏi fai kêu ngạo wuov oc. Mbuo ganh mbuo hnamv cuotv daaih mbuo hnamv nyei jauv, hnamv daaih bun Ziouv maiv horpc nyei, fai hnamv daaih mbuo nyei sienx fim maiv dingc nyei, mbuo haiz mv dingc hnyouv, mbuo haiz naaic naaiv naaic wuov mbuo nyei maengc, zoux haaix nyungc sienx Yesu hnangv haaix nor, sienx Yesu daaih yaac maaih nyungc mv zoux, maaih nyungc mv zoux, sienx Yesu liuz yaac oix zoux, oix zuqc zoux nyungc, oix zuqc zoux nyungc ndongc naaiv nyei aac, bun yie, yie nduov wuov haiz mau haic, mv maaih qaqv aqv naaiv, yie haiz oix guangc aqv, oix mv sienx aqv. Hnangv nor ih hnoi jiex daaih siang-hnyangx naaiv mbuo oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc sienx wuonv hnangv naaiv Ging-Sou gorngv nor. Mbuo oix zuqc, oix zuqc mv joux waac naaiv gengh longc jienv haic oc. Maiv zeiz gorngv mv longc jienv, se gorngv maiv wuov joux waac nor, mbuo hnamv daaih nor, ninh mv longc jienv ndongc haaix. Mv baac oix zuqc mv joux waac naaiv gengh longc jienv haic, mbuo oix zuqc sienx wuonv, mbuo oix zuqc sienx wuonv. Naaiv fiev naaiv Hipv^lu Sou nyei mienh mbuox mbuo, yiem naaiv jiex daaih siang-hnyangx naaiv mbuo oix zuqc sienx wuonv, dongh mbuo maaih lamh kaux nyei Ziouv Yesu, maaih lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh, se dongh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih lamh kaux wuov dauh, mbuo kaux duqv wuonv nyei. Ninh mv haih fungc ndortv mbuo. Se gorngv mbuo sienx wuonv, mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx, dongh maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv, mbuo maaih lamh hnamv nyei. Yie oix yiem naaiv norm dorngx duqv gorngv deix mbuox taux mbuo mienh muoz yie nyei maengc. Yie buangh seix hnyouv nyei sic, yie gorngv yie oix gorngv taux deix duqv zingh ginx daaih cuotv naaiv YouTube fai cuotv naaiv wuov Facebook fai daaih an jienv gorngv video daaih cuotv daaih an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz duqv mangc duqv zuotc deix yie nyei maengc. Yiem naaiv mingh yie mv hiuv duqv gorngv yie aengx oix zuqc buangh mbu'ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Liuz nor yie mv hiuv, mv baac dongh jiex daaih yie buangh nyei naaiv, siem nyei yaac maaih, mv siem nyei yaac maaih oc. Mv baac dongh yie buangh siem jiex se maaih buo nzunc. Liuz aeqv, yie oix gorngv deix bun mbuo muangx. Yiem naaiv oix gorngv deix zingh ginx daaih bun mbuo muangx taux gorngv mbuo mv namx hnyouv Tin-Hungh oc. Da'yietv nzunc, yie sienx Yesu Tin-Hungh daaih yiem wuov 1990 wuov hnyangx yie sienx daaih nyei naaic, dongh naaic deix naaic hungh jaa zoux nyei sic naaic, nduov wuov yie mv guaix ninh mbuo, yie mv gorngv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv orqc ninh mbuo zoux. Mv baac naaic deix naaic benx daauh kang yie buangh nyei sic. Mv baac dongh naaic yie funx gorngv benx wuov, yie mv gaengh, yie hoqc zipv Yesu daaih naaic, yie mv funx gorngv benx daauh kang. Naaic kang naaic benx wuov yiem pou-tong ndaangc wuov kang orqc. Liuz aeqv, nqa'haav daaih naaiv, dongh wuov 2005 orqc, 2005, 2006 naaic deix i ziex hnyangx naaic, yie fu-sux Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong yiem naaic dorh nduov wuov mienh muoz yiem yie mbuo nyei loz jiu-baang wuov orqc, yiem wuov jiex deic-bung wuov. Liuz aeqv, buangh zuqc nyei sic za'gengh wuov, mv maaih lamh dorngx bangc, mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh yie bangc duqv zuqc. Hnoi-hnoi nyiemv daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, weic haaix diuc Tin-Hungh, yie fu-sux Tin-Hungh zoux haaix nyungc dongh wuov mbuo lomh nzoih sienx Yesu mienh mv bieqc hnyouv doic hnangv nor zoux. Se gorngv mv sienx nor, yie haiz diev duqv nyei, mv baac sienx nor yie gengh diev mv duqv. Yie hnangv nor daux gaux. Yie buangh zuqc nyei sic se buangh zuqc jiu-baang mienh mv bieqc hnyouv, jiu-baang mienh laaic mbuo, mv zeiz gorngv laaic orqc, jiu-baang mienh nduov wuov mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo gorngv mbuo njaaux ninh mbuo hniev haic. Liuz maaih deix dorng jaa nyei jauv, longc cien longc ceqv, ba'laqc cien cung maaih nziaamv-fei nyei jauv la'haic, maaih ziex nyungc jauv yiem naaic. Liuz aeqv, zoux daaih bun yie haiz maiv nangc zuqc Ging-Sou nyei waac. Liuz mbuo, yie njaaux mbuox ninh mbuo, ninh mbuo maaih ziex nyungc jauv. Maaih deix gorngv wuov oix wuov yiem wuov faaux wuov ziepc nzaangc dieh, mbuo gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei dorngx naaic, ninh mbuo zoux norm dieh daaih naaic, norm longx naaic, oix faaux naaic mingh mborqv. La'haic maaih ziex nyungc nyei orqc, ziex nyungc jauv nyei. Naaiv yie mv baac yie mv longc ninh mbuo zuiz lorqc. Yie gorngv taux benx zinh ginx yie buangh nyei seix hnyouv nyei sic naaic se yie ganh buangh orqc. Yie mv longc ninh mbuo zuiz, yie mv gorngv naaic se naaic ninh mbuo zoux yie dorngc. Naaic yie zungv maaih dorngc nyei, ninh mbuo cingx zoux zuotc baav naaic orqc. Mbuo hnamv daaih ninh, mbuo hnamv daaih mv dorngc lorqc, mv baac ninh mbuo buatc naaic dorngc nyei, ninh mbuo buatc mbuo dorngc naaiv nyei. Liuz ninh mbuo zoux hnangv naaic. Aengx maaih wuov ziex nyungc jauv orqc, liuz zoux daaih bun yie mv maaih qaqv. Liuz longc qaqv daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih za'gengh hnangv nor nor, yie mau njiec nor, yie gengh mv maaih qaqv nor, yie mv hiuv duqv yie hnangv haaix nor zoux, yie oix zuqc hnangv haaix nor. Maaih ziex nzunc yie guangc Tin-Hungh nyei gong mv zoux aqv, mv baac corc mv maaih haaix dauh ndaam-dorng, corc aengx zuqc ndaam jienv zoux. Taan Ging-Sou nyei waac yiem wuov naaic, fu-sux Tin-Hungh duqv i buo hnyangx nyei dorngx, daux gaux jouh Tin-Hungh, jaa-jaang jiez gorn dauh i hnyangx mv maaih nyungc, dongh wuov 2007 wuov hnyangx orqc. Za'gengh la'sic maaih camv. Liuz daux gaux gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh kuaaiv jauv bun yie mbuo cuotv naaiv daaih oc. Tin-Hungh maaih lamh dorngx hnamv, maaih lamh dorngx kaux nyei dorngx. Hnangv naaiv yiemc 23 naaiv yiemc setv mueiz naaiv oc. Ninh gorngv se kaux duqv wuonv nyei oc. Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Mv maaih haaix nyungc mbuo maiv kaux maiv wuonv. Baamh gen nyei ziex nyungc mbuo kaux mv wuonv. Maaih deix naaic mbuo kaux mienh, kaux dangh mienh, mienh hnangv nor, mienh haiz gamh nziex fai ni, meih dorngc sic fai meih dorngc zuiz naaic, maiv lamh dorngx kaux. Yie mbuo, meih daaih kaux yie mbuo nor, yie mbuo tengx meih nor, dangh liemh yie mbuo zuqc aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv hnangv nor. Tin-Hungh naaic mbuo mingh kaux ninh, ninh oix tengx mbuo. Naaiv mbuo gorngv taux ndo deix yiem mv kang, gorngv taux kaux nyei jauv. Da'nyeic kang yie daaih taux naaiv jiu-baang yaac zuqc wuov, mbuo mv gorngv haaix nyungc mv baac mienh gorngv mbuo gorngv waac-huv ngatv mienh nor, mienh wuov dorh seix nyei jauv, jiu-baang mienh hnangv, lomh nzoih sienx Yesu mienh hnangv, mv baac yie mv zeiz dorh ninh mbuo daaih longc zoux zuiz. Jiu-baang mienh hnangv, mv baac mbuo gorngv heng nyei yaac duqv nyei, mv baac mv hiuv duqv gorngv Saadaan yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv fai ninh mbuo zoux nyei jauv yaac longc seix nyei jauv oc, oix jiex kaiv mborqv yie nyei aqv. Wuov zaah wuov mbuo gorngv zaah emx wuov, mborqv huv nzengc. Mv baac setv mueiz mbuo mv maaih dorngc, mbuo kaux Tin-Hungh mbuo mv maaih dorngc weic zuqc mbuo mv maaih kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo haih tengx mbuo duqv hingh jiex. Liuz yaac mv zuqc buangh, wuov yie zuqc buangh hnangv nor mv baac mv zuqc mborqv, zuqc buangh hnangv nor mv baac mv zuqc nduov jiex ndaangc. Liuz aeqv, dongh naaic deix buo i kang jiex daaih. Liuz taux naaiv ih hnyangx, yiem naaiv nyei hnoi, mv zeiz ih hnyangx nyei oc, janx nyei nor ba'hnyangx mi'aqv. Nyei hnoi wuov, buangh zuqc nyei dorn wuov, ndongc haaix nyei yiem mbuo nyei ziangh hoc, caux jienv mbuo domh mienh yiem nyei ziangh hoc, buatc ninh ndongc haaix suonc, buatc ninh ndongc haaix nyei mingh nziaauc laangz la'haic yaac mv mingh, caux doic yaac mv caux, kungx mangc jienv ninh nyei sou doqc, mangc jienv ninh nyei sou hoqc hnangv, hoqc buangv sou hnangv, ninh yaac aengx cuotv mingh zoux gong, muangx gorngv nyei mingh cuotv mingh zoux gong. Dongh wuov haaix zanc mbuo qiemx zuqc nyaanh, mbuo heuc heuc taux ninh maaih ninh yaac juix nzuonx. Dongh ninh qiemx zuqc mbuo yaac, ninh lorz taux mbuo yaac maaih, mbuo yaac aengx juix bun ninh. Hnangv naaic nor hnangv, mv baac mv hiuv duqv yietc dangh gong wuov ninh mingh ciouv jienv janx nyei, janx auv, mv baac ninh mv gorngv mbuox mbuo. Ninh wuov bingx jienv oc, bingx jienv zoux, bingx jienv ciouv, ciouv gau longc caux gorngv gau waac. Liuz juangc jienv doic yiem duqv i buo hnyangx jiex daaih naaiv, heuc ninh mbuo gapv, tengx ninh mbuo mbenc cing-jaa gapv doic, ninh mbuo yaac mv zoux. Liuz jiex daaih naaiv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo i dauh i hmuangv naaic ninh mbuo maaih haaix nyungc taux hauv, yaac zorqv ninh nyei maengc guangc mingh. Za'gengh ndortv hnyouv, za'gengh mun hnyouv gau mv fungc aqv. Mv baac yie maiv guaix Tin-Hungh, yie guaix yie ganh zoux nyei zuiz, yie guaix yie ganh zoux dorngc nyei jauv. Yie nyei dorn ganh mv muangx Tin-Hungh, ninh ganh hnangv nor zoux. Hnangv naaic nor za'gengh buangh hniev haic, maiv lamh dorngx kaux, za'gengh mv maaih lamh dorngx kaux. Heuc Ziouv tengx hnangv, kaux Ziouv, maaih lamh kaux jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou hnangv ih ndorm mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou nor, maaih lamh dorngx kaux haic, Ziouv Tin-Hungh maaih lamh dorngx kaux haic. Yie maiv lamh dorngx hnamv aqv. Hnamv daaih zoux haaix nyungc, yie nyei dorn hnangv nor suonc hnangv nor, yaac zoux cuotv nyungc sic. Weic haaix diuc ni? Daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, meih nyei Singx Lingh mbuox yie oc. Se gorngv haaix dauh meih mv gorngv daaih gorngv zaqc mbuox yie, meih mv box mbeix daaih bun yie mbeix, mv baac meih bun ganh dauh daaih kuinx gorngv mbuox yie, gorngv meih se, yie nyei dorn naaic se zoux haaix nyungc hnangv haaix nor, ninh buangh zuqc haaix nyungc sic hnangv haaix nor. Mv baac daux gaux gorngv maaih dauh yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz duqv fiev norm fienx daaih mbuox yie gorngv, yie za'gengh nzauh kouv haic oc, bueix mv njormh. Weic haaix diuc yie oix bun nyei dorn cuotv mingh zoux hnangv nor dorngc Tin-Hungh ndongc naaic nyei? Liemh ninh mv hiuv, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh jiex wuom nyei leiz mi'aqv, mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh duqv njoux fai mv duqv njoux naaic mbuo zungv mv hiuv aqv. Liuz mbuo zungv hnamv mv mengh baeqc aqv. Liuz yie gengh hnangv haaix nor zungv wuov naaic Tin-Hungh, daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh yiem ganh dauh dorh ganh dauh daaih mbuox yie, liuz orn yie nyei hnyouv, bun yie duqv. Maaih ziex dauh orn hnyouv nyei lorqc, mv baac haiz maiv haiz haaix jangx gorngv orn hnyouv mv baac maiv zuqc mbuo nyei hnyouv wuov nyungc wuov, mv ndortv mbuo nyei hnyouv, mbuo daaih haiz kuonx jienv hnyouv yiem haaix nyungc. Liuz aeqv, dongh naaic dauh mienh muoz fiev daaih ninh gorngv, Fin-Saeng youz aac, meih mv dungx nzauh aqv. Ninh mingh se nzutc baav weic zuqc ninh wuov, se gorngv ninh mv mingh ndaangc hnangv nor, nqa'haav daaih nor nziex ninh corc aengx haih maaih sic gauh hlo bun meih. Liuz aeqv, mv hitv ninh hnangv nor mingh hnangv, meih corc nzauh mv baac ninh ndortv ninh nyei maengc mi'aqv. Liuz aeqv, meih mv zuqc kouv ndongc haaix. Nzutc baav se gorngv meih buangh zuqc ndo wuov ninh daaih mv hnangv nor guangc maengc nor, njang hnoi hoz hnoi nzutc baav ninh mingh gaav zaeqv fai ni, Ninh fai mingh zoux pli plaaix nyei sic fai ni bun meih gauh mun hnyouv jiex wuov nzunc hnoi ninh yiem jienv nyei. Mv baac meih oix zoux ninh hnangv nor yaac mv haih zoux. Meih yaac tengx ninh ndaam zaeqv, ndaam zuiz fai ndaam haaix nyungc jauv, ninh zoux waaic nyei sic fai bun meih ndaam hniev haic. Liuz maiv dungx nzauh aqv. Ninh mingh mi'aqv, mbuo mv haih noic mv duqv ninh nzuonx aqv. Liuz yie haiz hnangv jangx, o, naaic gengh zeiz nyei saah. Nzunc baav ninh mv mingh nor, ninh mbuo ninh corc aengx bun ganh nyungc daaih gauh hniev hnangv dauh nduov fin-saeng gorx gorngv nor, aengx gauh hniev bun yie mv bei oc. Liuz yie da'haiz duqv orn hnyouv. Liuz mv baac maaih hnyouv jangx haic ninh, mv baac mbuo haiz guangc duqv nqoi aqv oc. Wuov nzunc hnoi mbuo haiz guangc duqv nqoi. Liuz laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maaih lamh kaux nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv yietc kang yietc kang nyei, mbuo maaih lamh dorngx kaux. Mbuo mv dungx namx hnyouv mbuo zuqc buangh nyei sic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih lamh dorngx bangc, maaih lamh dorngx kaux. Yiem ih hnyangx mbuo daaih nitv fatv Ziouv, mbuo oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv oc. Dongh wuov mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo daaih kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv dungx namx hnyouv oc. Liuz mbuo buangh zuqc camv nyungc nyei, maaih deix heng, maaih deix hniev, maaih deix buangh zuqc seix, maaih deix mv seix mbuo nyei maengc naaiv oc. Hnangv kang Ging-Sou gorngv naaiv oc, mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv, mbuo kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maaih lamh dorngx kaux, kaux duqv wuonv nyei oc. Liuz 24 wuov, mbuo aengx daaih gorngv taux daaih feix wuov kang nyei, ndo wuov mbuo nyei sienx fim nitv fatv Ziouv nyei jauv oc. Da'feix wuov ninh gorngv, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Yiem naaiv siang-hnyangx jiex daaih naaiv Ging-Sou njaaux mbuo longx haic. Yiem naaiv maaih biaa kang jauv yiem naaiv njaaux mbuo. Mbuo jiex daaih duqv i kang, buo kang mi'aqv. Liuz mv kang ninh gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv siang-hnyangx, yiem mbuo nyei hmuangv doic fai ni, yiem mbuo nyei jiu-baang doic fai ni, mbuo hnangv haaix nor oix zuqc zoux dongh wuov mbuo jiex daaih mbuo mv laanh mv hnamv laanh, laanh ndo wuov laanh nzorng laanh fai laanh jiex jiex laanh maaih taux hauv nyei sic fai ni, mbuo zuqc guangc nqoi oc. Yiem naaiv jiex daaih mbuo zuqc guangc nqoi dongh deix jauv. Liuz yiem naaiv siang-hnyangx mbuo oix zuqc jiez gorn hnamv laanh, laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh, dongh wuov mbuo qiemx zuqc tengx nyei haaix nyungc jauv, yiem mbuo nyei gu'nyuoz hmuangv doic, jiu-baang doic, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc, mbuo zoux, ninh mbuo zoux mv taux nyei, mbuo qiemx zuqc tengx nyei, mbuo haih tengx nyei, mbuo oix zuqc laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh yiem naaiv siang-hnyangx nyei hnoi mingh oc. Mbuo nyei daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv, mbuo oix zuqc daaih maaih laanh hnamv laanh, mbuo cingx daaih haih nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv da'feix naaiv kang oc, mbuo gorngv taux nitv fatv Ziouv se oix zuqc laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh, zoux kuv sic oc. Zoux kuv sic dongh wuov jiex daaih mbuo mv duqv zoux, mbuo zoux wuov daaih maiv kuv nyei sic, mv njang nyei sic zoux daaih bun mienh ndo wuov zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei sic. Ih hnoi jiex daaih naaiv siang-hnyangx mbuo oix zuqc zoux kuv sic, laanh hnamv laanh za'gengh tengx duqv mienh camv haic. Laanh tengx laanh za'gengh tengx duqv mienh camv haic. Laanh tengx laanh za'gengh benx kuv sic bun mienh zuonc. Laanh hnamv laanh za'gengh benx kuv sic bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo naaiv sienx Yesu mienh za'gengh hnangv haaix nor deix haih hnamv mienh. Liuz bun mienh mv sienx nyei mienh haih zieqv duqv yiem mbuo nyei maengc daaih nitv fatv Ziouv se hnangv nor oc. Liuz da'hmz kang mbuo gorngv taux oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc, hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Da'hmz kang se gorngv longc jienv haic yiem taux mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Jiex daaih mbuo maiv duqv gapv zunv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo maiv duqv ndo wuov ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Tin-Hungh yiem buoqc zaangc nyei jauv. Jiex daaih mbuo maiv duqv jorm hnyouv mingh fu-sux Ziouv, longc ga'nyiec maengx longc beih zaangc fu-sux Ziouv hnangv nor. Jiex daaih siang-hnyangx mbuo guangc nqoi dongh naaiv deix jauv, mbuo oix zuqc daaih nitv fatv Ziouv, oix zuqc daaih gapv zunv zoux leiz-baaix. Maiv daan gapv zunv zoux leiz-baaix hnangv, oix zuqc maiv dungx guangc oc. Oix zuqc mv dungx guangc, maiv dungx gorngv ndo wuov mbuo, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc longc jienv jiex fu-sux Ziouv nyei gong, mbuo haih guangc duqv nyei, mv baac ganh nyungc gong mbuo oix zuqc guangc nqoi daaih fu-sux Ziouv, daaih buoqc zaangc Ziouv, gapv zunv daaih zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc laanh kuinx laanh, mv zeiz mbuo ganh mingh gapv zunv hnangv, mv baac buatc mienh mv mingh gapv zunv zoux leiz-baaix, buatc mienh mv mingh fu-sux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc mingh kuinx ninh mbuo, laanh kuinx laanh, laanh mbuox laanh, mbuo oix zuqc mingh fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc gapv zunv daaih zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih daaih nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz mbuo oix zuqc hiuv duqv wuov Ziouv Yesu daaih siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Taux fatv se maaih eix leiz taux yiem naaiv Ging-Sou gorngv daaih lauh haic aqv. Gorngv daaih jiex daaih naaiv duqv 2000 hnyangx aqv. Mv baac mv buatc Ziouv Yesu, mbuo gorngv Ziouv Yesu daaih fatv aqv, mbuo mv buatc. Mv baac hnangv nyungc zeiv yie gorngv deix hnangv gorngv taux yie nyei dorn naaic, ninh mv nitv fatv Ziouv. Ninh mv daaih hnamv taux Ziouv. Ninh piatv ninh nyei maengc nor, ninh mv duqv njoux nor, ninh Ziouv Yesu taux fatv yiem ninh nyei seix zaangc. Mbuo ih zanc mouz dauh mouz laanh naaiv, yie ganh gorngv yie ganh, mbuo mv nitv fatv Ziouv, mbuo mv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nor, aav dangh mbuo piatv aqv oc. Ziouv Yesu daaih fatv aqv. Yie nyei maengc yietv dangx nor, yie mv sienx Ziouv Yesu nor, piatv mi'aqv oc. Piatv yie mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv aqv. Mbuo Ziouv Yesu hnoi-hnoi nitv fatv jienv mbuo nyei, yiem fatv jienv mbuo nyei. Ziouv Yesu nyei hnoi-nyieqc hnoi-hnoi yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo yiem jienv mbuo nyei maengc nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo duqv, mbuo yietv piatv mbuo nyei ziangh hoc hnangv mbuo mingh caux Ziouv Yesu yiem mi'aqv. Se gorngv meih maiv ziepc zuoqv hnyouv sienx longx Yesu, dongh maiv gaengh sienx wuov deix, meih mbuo laaic duqv ziangh hoc go haic. Nzutc baav 1000 hnyangx, 2000 hnyangx, Ziouv Yesu corc mv gaengh daaih. Mv baac meih nyei maengc ni, aav dangh meih dangx qiex ni, meih mv sienx Yesu meih duqv njoux nyei fai? Mv duqv aqv oc. Mbuo nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, Ziouv Yesu daaih fatv hnoi-hnoi oc. Mbuo funx Ziouv Yesu hnoi-hnoi daaih fatv aqv. Mbuo mv dungx funx gorngv zoux haaix nyungc zinh ndaangc gorngv taux ih jaax hnoi Ziouv Yesu mv gaengh daaih. Mv dungx hnangv nor hnamv. Mbuo nyei maengc naaiv nangv haic. Mbuo mangc mv buatc, 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc. Ih hnyangx nqaang hnyangx hnangv haaix nor, ih hnoi zungv mv hiuv njang hnoi hnangv haaix nor. Mbuo njang hnoi daic fai nangh yiem haaix mbuo zungv mv hiuv. Mbuo kungx hiuv duqv jiez sin maaih gong mbuo mingh lorz gong zoux. Mbuo nyei nqorngv-famv kungx hnamv jienv zoux nyungc zoux nyungc hnangv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv ih hnoi naaic ninh hnangv nor yiem jienv, njang hnoi naaic ninh mingh haaix, mbuo zungv mv hiuv oc. Mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic yiem haaix. Mbuo daic fai nangh mbuo corc mv hiuv. Se gorngv meih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, meih zanc-zanc daaih nitv fatv Ziouv, Ziouv Yesu nyei hnoi-nyieqc hnoi-hnoi daaih nitv fatv jienv yiem jienv meih nyei maengc. Meih dangx qiex norm ziangh hoc, njimv m'zing buatc Ziouv Yesu dorh jienv meih mingh mi'aqv. Njimv m'zing buatc tin-cai dorh jienv meih mingh mi'aqv. Njimv m'zing buatc tin-dorngh nyei guoqv mi'aqv. Oc, liuz mbuo oix zuqc daaih nitv fatv Ziouv nyei jauv se hnangv naaiv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei maaih biaa nyungc jauv daaih tengx mbuo, bun mbuo, yie gorngv jienv yietc kang yietc kang nyei jiex daaih mbuo mv zuqc gorngv aqv oc, gorngv mbuo nyei ziangh hoc ndaauv nyei. Liuz aeqv, mbuo daaih nitv fatv yiem ih hnyangx daaih nitv fatv Ziouv se maaih mbuoqc naaiv nyungc maengc yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv dongh wuov mienh muoz duqv muangx haiz nyei liuz mbuo haih dorh daaih longc. Mangc gaax haaix norm dorngx longc duqv zuqc nyei wuov deix mbuo dorh daaih longc. Dongh haaix norm dorngx yie gorngv daaih mv zuqc nyei wuov deix, tov mbuo lomh nzoih guangc nqoi oc. Tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.